Lah masalah sajen piye masalah sajen to? Monggo oleh to ora ngono iku disaduki ngene iku to. Monggo nang ngono mono terusan mbok saduki ngono oleh to ora ngono iku. Ya, jadi ora roh wong lah iku sebenarnya tidak boleh ya. Jadi kita itu ya berdakwah iku mulane nang nggone hadis kan man ra'a minkum munkaron falyughayyirhu biyadi. Lah ngono lho ya. Jadi itu dari sisi hadis nggih. Ketika kita melihat kemungkaran maka hendaknya dirubah dengan tangannya. Mbok ora tarik mbok saduki ku oleh. Tapi kene apa? Nek mampu dengan tangan. Yakni kamu memang berkuasa di tempat itu dan itu wilayah kekuasaannya sampean. Tapi nek wilayah kekuasaan orang lain tidak boleh. Nggih engko ana. Kenapa seperti itu? Karena kita mencontoh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sajen ini zaman Nabi sono turung. Ana turung. Ana zaman Nabi sajen niku wis ana. Jadi zaman Nabi diutus sajen niku wis ana. Bahkan sajen niku gak harus berupa kan sajen berupa ana sembelihan juga, kadang kan ana ndas pitik bereng kan. Ana sembelihane bereng, ana buah-buahane, ana bumbu-bumbune, ana kadang telur kan ngoten nggih. Gereh bereng kan ngono kan. Nah, dadi iku sejak zaman Nabi sebenarnya itu sudah ada nggih, bahkan buah-buahan juga pada zaman Nabi itu. Jadi sebenarnya itu ketika kita mencontoh Nabi meskipun nggih menghina sesembahan apa itu selain Allah itu disyariatkan, tapi dalam hal praktek itu tidak boleh. Nggih, tidak boleh. Karena apa? Pernah ada misalnya biyen Nabi Ibrahim, misalnya Nabi Ibrahim reca iku jadi dikapaki dihancurno. Resikonya apa Nabi Ibrahim? Dibakar kan, dibakar hidup-hidup. Padahal Nabi Ibrahim itu menjalankan itu lewat apa? Wahyu. Uga kok perkara ide, perkara inisiatif wahyu itu pun apa risikone? Dibakar hidup-hidup. Padahal seorang nabi nggih. Nah, iku mbuh cara apa iku genine karo Allah gak dikongkon dingin, terus kongkon selamat kanggo Nabi Ibrahim nggih. Iku Nabi Ibrahim kebakar juga kan ngono kan. Nah, jadi sampai nglemparno ning nganggo ketepil kayak kan diceritane kok kan. Nggih to Pak nggih. Jadi seperti itu. Itu Nabi Ibrahim gak bisa dicontoh, jangan dicontoh Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim karena apa? Dia mendapatkan wahyu. Yang kita contoh tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika dakwah di Mekah selama berapa Pak? 13 tahun. Iku mendakwahkan tauhid selama 13 tahun tersebut, bahkan 3 tahun terakhir Rasulullah SAW mendapatkan apa? Syariat salat. Sudah menjalankan salat. Beliau salat, beliau apa itu di Ka'bah, beliau di Masjidil Haram. Di Masjidil Haram itu ada apa sih itu? Ada berhala 360 berhala. Ya, kenapa gak disempari karo Umar? Gitu. Mulane ilmu seperti itu kita harus mencontoh Rasulullah SAW. Selama 13 tahun ada 360 berhala di Masjidil Haram. 360 berhala itu aman. Padahal Umar kurang tegas piye Umar. Karena apa? Man ra'a minkum mungkaron falyughayyirhu biyadihi, nek mampu. Rasulullah pada saat itu secara syariat belum dikatakan mampu. Karena beliau tidak penguasa Mekah. Nggih, penguasa Mekah kafir Quraisy sing duwe reca-reca iku mang sing berhala-berhala. Dan yang berhala mang yo ana buahe, ana sembelihane ning kono, ana sajene. Wa anggap ora ana sajen zaman iki. Ono, kenapa sajen-sajen gak disempari karo Umar? Kurang tegase piye Umar bin Khattab, nggih to? Kenyataannya selama 13 tahun dimbeno, Kang. Yo, kurang luar biasane piye? Nabi Muhammad lho iku. Lah iki termasuk contoh, kita harus mencontoh mereka ning ngene ono lah beno. Sing penting ke dakwah apa? Man ra'a minkum mungkaron falyughayyirhu biyadihi fa lam yastati fa bilisanihi. Kene ndek dalil nganggo cangkem. Fa lam yastati fa biqalbi, ning ati wae ke grundel roh ngono iku gak seneng wis apik. Ya ngono. Coba ora taretno, kuburan sing ning kono ya coba ora taretno. Keliru iku. Gak berarti sampean gak beritibak kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, malah gak beritibak. Mulane orang mendapatkan hidayah tauhid, misalkan meninggalkan semacam semacam sajen-sajen dan lain sebagainya dengan dakwah kita, satu orang saja itu lebih baik daripada kita itu kelihatan berani nyadui terusan dijempol misalnya wong 1000. Iku luwih apik iso nobatno wong sitok dengan kata-kata kita. Kan ujung-ujung kan wah kondang ya iso wani nyadui ngono kan ngono akhire kan. Kan ngono. Meskipun gak roh wong aja
Kenapa kok ngono? Iki tak critakne maneh. Dadi ketika itu Rasulullah SAW sampai hijrah ning gone Madinah iki. Jadi 360 berhala itu masih aman. Oh gak singgol blas. Ya ora kok terus didelikno kan ya ora. Ya akhirnya kan niku Rasulullah ketika nang Madinah sampai tahun ke-6 Hijriah ya. Tahun ke-6 Hijriah Rasulullah bermimpi apa? Bermimpi umroh kan. Ya, mimpi umroh akhirnya beliau mengumpulkan sahabate terus ambekan kabilah-kabilah di luar Madinah untuk datang ke Mekah untuk umroh. Ya. Dal umroh oleh kafir Quraisy Mekah gak oleh masuk, gak oleh mlebu. Karena apa? Dhek rumangsa di sini sing kaya Nabi Muhammad sampai mlebu bersama sekitar 1.400 apa 1.400 anggota iku. Ya, apa mlebu Mekah nganti gak sida mlebu kan akhirnya sampai di situ terjadi ana Baitur Ridwan bereng, terjadi perjanjian Hudaybiyah bereng. Akhirnya janji genjatan senjata selama 10 tahun kan. 10 tahun gak genjatan senjata kan, gak perang. Dadi ana perjanjian iku mang damai iku mang dadi mengadakan genjatan senjata iku mang kan akhirnya apa dengan syarat umat Islam harus kembali ke Madinah, gak boleh masuk ke Mekah. Loh, padahal apa beribadah lho. Gak boleh masuk ke Mekah. Kenapa tetap gak masuk? Karena itu wilayah kekuasaan orang Quraisy, bukan kekuasaan Nabi Muhammad SAW. Tetap akhirnya balik setelah perjanjian kembali ke Madinah, terus setahun kemudian lagi oleh budal umroh ning Mekah. Akhirnya budal umroh bersama sekitar 1.400 orang umroh ning Mekah selama 3 hari. Ning sekitar tawafe ning kono iku patung-patung ana sajene iku 300 swidak patung iku gak ana sing disenggol, gak ana disempar. Oh iki lho sing perlu dicontoh, aja modal semangat tok ilmu kurang ya akhirnya ngono ku. Ya ta ya, seolah-olah dari sekilas kan bener. Nah, sekilas bener, tapi semangatnya memang hebat, memang itu semangatnya sudah bagus, cuma caranya sing salah, enggak ada hikmah, gak paham kan ngono. Ya terusan sing nglapurno piye sing nglapurno dhewe yo gak paham memange. Dadi yo wis gak usah dikritik, gak usah dipikirku sing dipikir kita sekarang itu dakwah bahwa itu kesyirikan didakwakan dengan kata dengan halus, dengan lembut kan ngono. Pokoknya aja dengan kekerasan. Mungkin Nabi Muhammad seperti itu. Lah ketika setelah tahun ke-7 Hijriah kan umroh selama 3 hari di Mekah kan orang-orang kafir Quraisy keluar saka Masjidil Haram dinggoni wong Islam tawaf dipersilahkan memang perjanjiannya 1 tahun kemudian lagi oleh datang kan ngono. Ya, dengan izin dengan perjanjian kan gak termasuk izin kan wong kafir. Maka kan izin ditekani terus gak wani ngalang-alang kan izin kan ngono. Intine izin Pak Dek iku asline ditekani kok izin mbekan wong kafir liyane kok ngantek ditekani wong Islam. Ya musuhe teko rono timbeno kan ngono. Nah, akhirnya tahun ke-7 umroh terus 3 hari kemudian pulang dan tidak ada satupun berhala sing didelikno cara ngono, didelikno mumpung gak roh, didelikno kan enggak juga kan ngono. Ya mumpung gak roh sempari kan enggak juga kan ngono. Akhirnya meskipun gak disoteng kan ngono lho maksudku iku. Meskipun gak disoteng ku jangan kan ngono ya, jangan. Ben wong sadar dhewe dengan dakwah kita kan ngono. Terus akhirnya kembali ke Madinah, nah, ternyata orang tahun ke-8 orang-orang kafir Quraisy itu berkhianat tentang perjanjian Hudaybiyah. Akhirnya Rasulullah mengumpulkan tentara untuk penaklukan kota Mekah dan itu pun Abu Sufyan mengirim untuk berunding kembali agar damai minta maaf. Tidak bisa, tetap Rasulullah datang ke Mekah bersama 10.000 tentara. Kan akhirnya penaklukan kota Mekah dengan damai, semuanya wis damai, gak ono peperangan. Setelah kota Mekah dikuasai, baru Nabi Muhammad menghancurkan berhala itu dengan tongkatnya sendiri. Dihancurkan 360 berhala itu dihancurkan oleh Nabi Muhammad SAW ketika sudah kota dikuasai menjadi wilayah kekuasaan sendiri. Ngono lho. Nah nek wilayah MD misale sak RT wong kenal sunah kabeh misale piye nek ora usah mbok piye-piye dibongkari dhewe to. Kan ngono. Nah, ngono lho. Ya ikulah termasuk hikmah di dalam dakwah nggih. Jadi itu penting sekali nggih. Kuwi duwe unek-unek kasih cuma wong prei nah awake dhewe kesel. Jadi piye nek nyampekno kan ngono. Majang iku biasa tempate wong Bali. Ya, di samping itu
itu kan ada kemungkinan sajanya orang non Islam. Nek wong non Islam ya memang wong kafir kan ngono. Nek wong Islam sendiri kita dakwai dengan kata-kata. Nek wong non Islam kita ajak masuk Islam kan ngono tok sebenarnya kan ngono. Nah, terutama ning gone tempat khusus peribadane jangan diganggu gugat, tidak boleh. Termasuk yang dicontohkan Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Kita harus seperti itu. Dakwah itu memang harus seperti itu.